Suang songon i ma di hamu lae dohot ito. Sotung pala menek rohamuna, nang pe holan sahalakku na ro. Marmuha baen ma hita laengku. Songon i tu itongku. Na keadaan do mambaen, mardomu muse baonmuna pe di bagas parsahiton. Jadi di laengku sai ganjang ma umurmuna tu joloan on, sahat tu na mangiring-iring pahompu. Suang songon i dohot di namborungku na ro sian Dolok Sanggul. Sai Tuhanta ma na mangiring-iring namboru, sahat tu na marnini tu na marnono. Ganjang umurmu sahat tu joloan on di namborungku. Buat bere. Si David, jadi selamat menempuh hidup barulah kalian. Mudah-mudahan kalian jadi rumah tangga yang bisa dicontoh di keluarga kita, terlebih di hadapan Tuhan. Selamat berbahagialah kusampaikan sama bereku. Jadi suang songon i ma tu borungku. Mulai sadari on, molo pajumpang ho dohot marga Siahaan, amongmuna ma. Jadi molo pajumpang ho dohot marga Siahaan, marbapa ma ho. Mulai sadari on da. Jadi hombar dohot tong tu angka amongmu marga Siahaan ate. Jadi sahali nai hudokkon selamat bahagia ma di berengku dohot di borungku. Boti ma. Sada silompa ubi, dua silompa puli, nang pe holan hami mandok hata, sude ma hita dapotan uli. Gabe tulang. Parjolo ma tutu hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, ala dilehon dope di hita hahipason sahat tu apala di bagas borngin on. Marbonsir ma tutu i ma berenami dohot borunami na manjalo pamasumasuon parbogason pansaripeon sian joro ni Debata melalui naposona. Anggiat ma tutu rumah tangga na baru dibentukmuna on, rumah tangga berbahagia, rumah tangga sitiruon. Jala dipasupasu Tuhan ma tu joloan ni ari on. Selamat berbahagia ma dohononnami tu hamuna berenami dohot borunami. Nang pola ganjang sidohononku ala nga bagas borngin. Alana dao be do angka hutanami. Jadi dos ma rohamuna berenami dohot borunami di na mambangun rumah tangga on. Jala ingkon sada do gabe uluan manang kepala rumah tangga. Unang gabe ina gabe kepala rumah tangga di rumah tangga. Molo dua kepala rumah tangga di rumah tangga, rumah tangga i pe gabe sursak. Jadi dos ma rohamuna tu dolok dohot tu toruan di na laho mambangun rumah tanggamuna on, asa tongtong hamu dipasupasu Tuhan. Jala ingot ma angka poda ni natuatua, suang songon i ma nangkin na nipasahat ni amanta parhalado manang pandita, asa i ma gomos tiop hamu, asa berbahagia hamu tu joloan ni ari on. Songon hata situatua ma dohononku tu hamuna berenami dohot borunami dison, giringgiring ma tu gostagosta, tu boras ni singkoru, tibu ma hamu mangiringiring, huhut mangompaompa anak nang boru. Emma tutu. Eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, horas ma hamu diparorot. Emma tutu. Suang songon i ma tu laenami dohot tu ibotonami dison. Dohot do hami marlas ni roha di gokhon dohot joujoumuna di parsaut ni berenami dohot borunami di apala di tingki on. Dilehon Tuhanta ma di hamuna panjang ni umur, asa boi tongtong maniroi angka pinomparmuna tu joloan ni ari on. Tung songon on pe haroro ni punguanta na mangadopi gokhon dohot joujoumuna di apala di tingki on, las ma rohamuna, suang songon i ma ala masuk do hamu tu punguan ni PPSD Kota Batam, khususna di sektor Sekupang. Diboan punguanta do ulos siganjang rambu tu berenami dohot borunami di apala di tingki on. Suang songon i ma angka horong ni hulahula, nang songon i ma dohot angka paribanmuna. Tung songon on pe haroronami, sai Tuhanta ma pasahathon angka saluhutna pasupasuna tu hamuna. Songon hata situatua ma dohonon nami tu amangboru nami dison, andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng ma hamuna sahat tu saur matua, huhut mangiringiring anak dohot pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi dison dipasahat hami ma ulos siganjang rambu on tu bere nami dohot boru nami. Tuhanta ma pasahathon pasupasuna tu hamu. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Dipasahat hami ma ulos siganjang rambu on manang ulos holong tu hamuna bere nami dohot boru nami. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sai sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami, keluarga besar Sianipar, terutama Sumilah. Sini, keluar. Jadi, kami sebagai keluarga, ya, dari Jogja, kami mengucapkan selamat. Kalian sudah berhasil menikahkan anakmu yang sebagai kewajibanmu, yaitu Erik semua. Ya. Mudah-mudahan ini menambah kebahagiaanmu dan menambah sehat kamu dan menambah takwamu kepada Tuhan. Makin menjadi berkat bagi sesama untuk di lingkungan kamu. Oke? Kepada si Simon, ya, sama si Lasma. Aku pakdemu, ngerti kan? Pakde. Nah, ini budemu. Jadi, ini di Jogja, kami di Jakarta. Ya, kami saat datang sama-sama untuk menunjukkan bahwa kita ini bersaudara. Ya. Jangan kayak waktu kamu di Bandung sakit, tidak ngasih tahu sama kakakmu si Elisa yang tahu dia sebagai tenaga medis. Ya. Jadi itu pengalaman pahit, ya. Kita saudara, ngerti kan? Rumahmu tahu, aku rumahku juga tahu, ya. Itu pengalaman pahit, ya. Jangan diulang lagi, oke? Terus kamu harus punya komitmen untuk menjaga kesucian atau komitmen untuk menjaga rumah tanggamu. Jangan, itu tadi banyak nasihat-nasihat di gereja sama orang-orang ini, ya. Oke? Sampai kamu menjadi apa? Berkat buat sesama. Oke? Dan kemudian kamu harus tahan, ya. Nanti di dalam perjalanan hidupmu kamu harus berproses untuk menjadi lebih baik. Oke, itu aja.